iveki leyo. Iveki elandelayo ndiphuphe kakubi ngaye. Okokoko ingathi kuthiwa ugubhi. Oko xa ndiphupha soze ndifike kuthiwa uqala kwam umphuphe yayingathi kuthiwa uyabanjwa. Yona le nto ayaziyo. But ebengekho yena kodwa uyayazi. Ingathi ukhona abanye oodade abahlala phaya next door basendlini kuthiwa ngoodade kaSoso bayathanda uhlala ngamatshaya. Ingathi uqokolelwa nabo. Kuthiwa bayayazi le nto ndiqonde andiyanoba yintoni eyaziwayo. Ndiyathandaza kodwa ndamcela uThixo uba amncede. Ingathi undigcinisa into enakufika ngosikileyo imali yakhe ye-keyboard waye wazithengela i-laptop. Ngaba kweento zakho ze-keyboard ke basebenzisa ne-laptop. So ingathi undigcinisa le laptop ingathi kumkina. Ungathi uzawuvela ilahle mandithathe i-laptop nefowuni yam ndiyahamba namapolisa. Nala mapolisa athe siyabuya sawugqitha ngawo ayothatha abaguli baseMexico bagqithe ngayo uhanjwe. Emveni koko ndamane ndiphupha imali kuthiwa hayi uswelekile singaba kwenye igem ndaphuma ngathi ndithe ecan'kwendlela kukho igazi ngathi kuthiwa lelakhe but yena phaya ndayo ngathi kuthiwa ligazi lakhe. So ndiyabulela kakhulu uThixo omsindisayo. Ungasaqhubeka ahlale emnceda ngalo lonke ixesha. Ngozi kutsho nalama uthi hayi ndiyabona nguyabuyela noko kayazama kaninzi kaninzi. Beke wamfaka nakwi-status beyobulisa phaa ixesha lamanje. Xa buyobulisa phaa ndiyabona uba uyamngela ndlela laa mama uzama ukummotiveyitha. Ngozi ubhale kakuhle nakwezaa status sakhe ngayo unika amandla. Ngatsho kuye ndathi hayi umncekelele ndizamncedisa nam ndizamkhalazisa. Uthi hayi bendimbona nam uyaphuma endleleni kodwa ngo ndiyambona noko uyazama. Hayi ungathi noma